alaikum. Today I am going to ask Farida some questions. She will try to answer me. So let's get started. Are you ready? Yes. Toi cúru gorí. Toi januar ókkol gaáin no dówa, bacca só feçot de íbaré English mane ki hobo? Gravid. Toi illa januar ókkol só feçot de íbaré gravid buli hobo. Okay, yar bade insán ókkolottu bacca feçot dówa hámil de íbaré ki hobo? Pregnant. Toi insán ókkol hámil de íbaré pregnant buli hobo. Okay, yar bade anda, illa faik fucú ókkole anda fare dówa, faik, illa kura, háñs ókkole anda fare de íbaré ki hobo? Lay egg. Lay egg. Okay, yar bade zilla niki anda fari bade só fuçaibar agottú zilla niki umbo iye wa, íbaré ki hobo? Hatch. O, toi illa íbaré hatch buli hobo. Zilla niki januar ókkol wa só biya, yar bade insane fuain biya, íbaré English mane ki hobo? Give birth or deliver baby. Okay, zilla niki give birth asé wa, íba januar ókkol beci estemal goribo, ar zilla niki deliver baby asé wa, íba insán ókkol beci estemal goribo. Thank you so much. You are most welcome. Okay.